Bigiye inama, bigira Imana, gisha inama Imana niyo nama yanje. Inama isumba ingimba. Hari amakuru mutazi. Filime Inama igiye kuba inama. Ino filime, ku makuru dufise, ngo filime igiye kuza vuba mu nkomezi abantu batiteze, batigeze biyumvira. Ariko ayo makuru sinshaka kuyavugako, ahubwo reka tubaze Mimi Mireille. Allô Mimi Mireille, amakuru dufise atwemeza neza yuko filime Inama bigiye gusohoka vuba. Ku byo twumvise hirya no hino, amakuru atwemeza neza yuko iyo filime ngo igiye kuza arakataraboneka. Mbega Mimi Mireille, ni iki ufise ushobora kubwira abakunzi, abafana bawe, na cyane cyane babandi filime Inama yakoze ku mitima yawe? Allô King Sabas. Yes, aya makuru niyo kandi nayo kwizera. Filime Inama mu minsi mike irabibashitseko. Ubu iminsi ndiko ndayiharurira ku ntoki. Ariko kandi bibuke kunshimira n'aba bandi banshigikira muri partie ya mbere, iya kabiri n'iya gatatu. Iya kane ubambwira ko bazoyikunda gusumba i parties zose babonye. Kandi babwire ko ndabakunda. Sinababwiye ibintu n'amavuta? Mimi Mireille aremeza neza na neza yuko filime Inama igiye kuza vuba hashoboka. Ariko rero hari uwundi muntu ateye ubwoba. Uwo mugabo amwita Gihego. Amatwi asumira ngo uwo mugabo asigaye ari umunyamafaranga cyane. Reka nawe tumubaze. Shema batazira Gihego, twumvise neza yuko uri umukinnyi principal muri filime Inama ya Mimi Mireille. Mbega amakuru canke urukurukuru ruvugwa yuko filime Inama igiye gusohoka, hari icyo ushobora kubivugako? Yes, King Sabas. Ya, iyo uvuze filime Inama, turabanza wibutsa abantu kwanza yuko ari filime yabaye ya kabiri muri Festicab. Yes, ayo makuru nayo kwizerwa. Filime Inama igiye kuza, kandi nagira ndakubwire yuko azoba ari ifilime itandukanye cyane nuko abantu bavyibaza. Wararavye partie ya mbere, wararavye iya kabiri canke iya gatatu? Yo mwana wa mama, iya kane yo ija rirurangiza. Nagira ndababwire yuko filime Inama umuntu wese azoyiraba azonkunda, kandi azokunda Sabasi cyangwa umuntu uwo ari we wese yayigaragaye. Yes. Bigira Imana. Mumfashe gukoma amashyi, mumfashe gukoma amashyi. Shema aremeza neza yuko filime Inama igiye gusohoka vuba hashoboka. Erega iyo filime Inama sabo bonyene nababwiye, harimwo n'abandi bakinnyi badasanzwe nk'aba Onera Mutoni n'abandi benshi benshi cyane, kandi abantu musanzwe mukunda bamwe bame.